Nos komunidat a respondé riba e oportunidat aki pa deshasí di nan sushi i nan desperdisio di un forma ku nan no tin ku paga, pasobra pa hopi famia e ta un kosto adishonal si hasiendo un limpiesa rònt di nan kas. Sin biaha nan tin ku paga un hende pa hasiel i ariba dje lo mester paga un sitio tambe pa tuma e sushi aki. I nos a mira ku esaki ta un problema grandi pa hopi famia. Ora nos ta bishita e barionan tambe nos ta mira ku hopi sushi ta akumulá rònt di kas pa motibu ku nan no por deshasí di dje gratuitamente. I bo ta mira ku e intenshon ta ei si, pasobra ora ku tin baka den bario e kantidat di trùknan ku ta bini, mi ta djis na bo algun idea un rato. Na aprel nos a tin na Barcadera 259 pikòp, na mei nos a tin 250 na San Nicolas tras di Watertoren na Village. Nos ta tin atrobe na San Nicolas na juli 449 dilanti di e tereno di veld di bala dilanti di pit stop y na Dakota riba e veld di bala na Dosfa di Bani Penderstraat nos ta tin 460 pick-up, probablemente e record. Na september 405 na Pos Chiquito y na oktober 425 na Bobali, veld di Bobali. Mi tin ku bisa tambe ku hopi biaha e veldnan of e sentronan di bario ta koperá ku nos y gradisimentu tambe na nan pa e hecho ku nan ta koperá ku nos. Nos ta tin tambe na Angochi, tambe riba un veld, tambe nos ta tin mas ku 400 pick-up. Atrobe un otro veld ku a koperá ku nos. Famia Murillo, hopi danki tambe. Nos ta tin na november na Playa Pabou, Centro di Bario Playa Pabou a koperá ku nos 406 pick-up. Na november na Ayo tambe un otro veld ku a koperá ku nos, un otro sentro di bario ku a koperá ku nos 365 pick-up. I na San Nicolas un biaha mas dilanti pit stop 455 pick-up. Na total 3799 pick-up a bini asistí na Baki den Bario pa deshasí di nos sushi. No tin otro forma pa mira esaki ku e ta un programa sumamente eksitoso. Dia mi a inisiá esaki mi a duna tambe palabranan di rekonosimentu na e tempu ei Minister Ursula Arends ku a kuminsá e programa aki i mi tin ku bisa ku nos a mira su utilidat i nos a siguié i nos a intensifiké pasobra ku e mesun kompliment ku mi ta duna señor Arends pa e Baki den Bario mi ta duna e kritika tambe ku a sera dòmp sin un alternativa unda pa hiba e sushi i Baki den Bario un bia pa luna ta eksitoso pero e no ta sufisiente. Nos ta mira hopi sushi rònt di Aruba i pa e motibu ei otro aña nos ta bai tin ariba seis sitio ku koperashon di Minister di Turismo Wendy Cecilia ku aporte tambe di ata pa e fondonan pa esaki. Nos ta bai tin riba seis lugá na Aruba nos ta bai tin bakinan permanente asina ku bo tin ku wara un bia pa luna pero riba e dia ku bo por bo por bai deshasí di e sushi.